boleh mau kalah na. Pungka hamza to no haina hailam sogo ani ketal blogo tini hingke ang Agartala thana bagai ready ingjak genai tungni no rogang Agartala thangai tam tam pai khunung nai no rong no sak nai tungdi tabu hingke gari jam nanglai jak ekdom khoyer puro saisima liya laisima lailia tabung simia balok suka sele suka angkai to gari bo kaimia hanji bohrom mi himjak angkai tepse kosto nangsi video badau khaimelia pura kebati ano bengai tungi ano gana sujang kan bu perang rong kera kebana rokhanai nei tam rokhanai nei ano bengai te bo monai tung kokon sana musungli angkai yang bohrok samani ekdom thina nai suka gari kaimia hama bo kisani kosto ya je kaimia bono saimano tange botolo kia thana bagai thanglai tongo taro hingke botola habbai ke hingkai iko botaniya kisa hamnai tabung hingke sufari hamliya hingke amono kisa paitelangnani hanai nailai tongmani ta hingke iko muti jar rok simisi potai kiri hingke amono tui phaika pink color dahina rani color haita botaniya wa habnai tabu kisa habui naimani le ri rok asuk sikri kya malda paikha hinjak tamu hinjak tak to phaima balu ge diba koso paithak sing tongkha hima hai hingke ba gori naikha kuno tuliyo jagani mungsa pano mane naitok pano tam hinai size milia color rok hamje ata heta hingke ta khaising melar mato kisa khumpai gina nailai tongmani ko busu gonang naitok suka amo ngai chuli ang haipano jerai gonang bola busu rok habono lokai bezal hanai khumbo dam bai mana gile dam kom se morok 50 taka rok hosi mano tabung gai 200 250 po চন্দ্রমল্লিকা rok ekdom hamjagai ang umono kaisa sangnai mani 250 hinjau 2-3 ta sibu baro ro bisi buar basi bangya ngabose amsuk dam kete kaisa naithok jagai sangnai kha kufur haida mokai amo bo am tino dam bai mani hingkai tuliya kaisa pano sudu strawberry busa simi kaisa tui phaika te kum tuliya roni amsuk dam age hingke 50 taka rok kaisa mano buar kain kai tham rok karon phai tabu bisal market kisa hapna hanai phai tonguta hingkai ajago koyekta manai na hanai bisi to paina koroi buy one get one fumo khejur mo hingkai ang thokjago chini rok rijai bazani hingke chini rok rijai te mo bwsani banta nahaka choco kiss bot sairo horo bin banta tudi hinai hingkai oro mairang koyekta nai nemani piang buy one get one fumo bo hingkai mono 4ta nahaka ta kufur color no 4ta nahaka hingkai 2ta ni dam rikhai nang khata hingkai tabu hingkai sing kaisa jaga phailai tongo poro norok no kana jaga nai no gari kisa nai hanai showroom bo hablai kata paima to paya haipano nai hanai naima to tamo barang bo nangya kuno bo nangya hingkai habui nailai na kisa hanai oro habna phailai kata tabu ni ko thang tongo ani bwsai ani bwskang hingkai nai gana koita model tongbutui bomo naithok haino nai gana ta paimia phano taitam khanya ba nai simpano bukhan pas pai tongsina hayeda hingkai iko borok daitlang kata phaide nai phaide hinai hingkai bisingo hapnai gena bomo haitong gari to joto naithok hai diba rangsia sol hingkai buibo pailai tolayo tai tongo borok painai rok hingkai nainai lekata koyekta sengni kora sweep rok blazer rok tongo dj rok hingkai naidina rok bomo hamja khnai nai phunuk tongkhata borok hingkai singbo haina nailai tolai khata bomo naithok khnai bwsuk kusung marung tong katal ba heda bufur bo ma paino made ma paya imang da tongno namuk thangdeng no saimaliya ta motai rok tambo khlaina hingkai sakate tong hone phunukna hanai borok sino libo kari tonika uje gari tisit langman libon hingkai saka sitei bo kwbangma bungni gari hingkai oro tabuk thalai tongo lipka sawui khori phunai di ko sat saka mokhai jotoni salai saka o busuk gari kwbangma oro sitei bo mar hingkai nailai tolai kha jotono pal khlaiui bomo hamjak naidini borok phunuk tongkhata borok bo phalnani bagai he diba
amo bo naithok honai jotono sawi amo hintong kaisingse rangkrini bagui hamjakpano hamjai haikhe phaipurbo amtui ekdom mado bari phuaro tamjani gari accident wngui laisi malailia jam naman thangpurbo jam phaipurbo jam umse kosto wngkha tini sailap korikha tabo wngkha dosram tikhe yang khumulung tui phuang to lama bo sia engtikhe phaise sompoknogor tui ongkholaisio hingkhe tabo hingkhe chwng khumulungo habjak habui engtui khlai phailai tolaio ta kunobo saimi ang to lama rok hingkhe nogo phai sokpaikha tabo hingkhe norokno koyekta manui phunuknai ta yang tamo tukha naidi bisi to tuya bwsani mamangsi chwngto kuno nahalia hingkhe bwsano tlainge blalogi bini bantui kota chajaknai rok amo to norokno ang arono phunukha tamo hingkhe bini sandal kaisa tukha bo hamjaka bini manui mangbala hingkhe ekdom tongthokjak suka ta ani jota ang hamjak suka rok khonai nai tongo bo hingkhe bini banta kabrok tukha tui nungjaknai tei kholoui tonijaknai jaat hingkhe iko morok ang phunukya diba no khejur buy one get one ta morok hingkhe hamsungno ta tei kuno kwrwi je paimani tang norok naro phunugui no paikha iko bini chajaknai rok hingkhe sofa ni ri namani rok hamsungno ta bisi manui kwrwi hingkhe bini sweater kaisa tei jeans ni amo plazo hai kaisa tukha ta painani rangkhainai diba hiko bo naithokjak suka bo bini glass amtui hinui sao hingkhe bini bantai iko nogo kanjaknai rok ta bini juta bo hamjak suka hinui phunuk tongo bo cheraiba tongthokjak tongo ta bini simi no iko bini pen rok haino kanjaknai amo hai rok ta hingkhe bini mamangsi tei kuno kwrwi hingkhe norok ani channel no je subscribe khaia rok subscribe khlai ridi ba hengjaka comment kaisa di like khlai di hingkhe next video nainani bagui dati subscribe khe ridi bell icon click khe ridi ang video upload khaikhe nong arono swkang thanai jaat hingkhe paithak jora logi riwui naitongdi ani video no kota hamtui rok no hingkhe asungno tei kuno bisi tuliya ri ko bini plazo rok bo khai amsubui tongthokjak tongo ta cheraiba bini ri mamang tukha hinui hingkhe ah jaga bo video khainani rok amsa kosto kaham khe video khlai malia ri bo nainani video bo khlainani hingkhe bejalia diba wani logi thanai chwla rok bo hainasi tonglai video fan khlaina chugya hingkhe bang asuk phunuk malia kaham kai seng ri bo naina nango hingkhe ba o jaga hingkhe sofa ni ri ang se diba mo pink dai hinai rani colour haita sofa o rinani hinui mo aroni sitrai moila ang thangbai hingkhe kuphur colour tolia amongkhai moila rok hinui mwtui rok asa moila sijakya bwla amoni bagui mwtui colour ni tui phaikha ta hingkhe tei to tamo chocolate tukha candy chocolate orange ni bokoi bini glass no mang phunuk tongsio ekota piang tumani rok amo to arono phunukya dibang norok no mono nahaka charta hinui hingkhe morok no ta iko bokhai amno mang phunuk tongsio bolaioi hingkhe moja nakha duita tamo hingkhe ang to school o kana nangbwla hingkhe sitrai thango kaisa sukai tei kaisa kana nango amoni bagui tongo nogo 2-3 haipano tei 2 tui phaikha ta iko mohai yasi sorai manai jaat hingkhe sandal o bai bo kaimano he diba amtui hinui amtui jaat no tui phaikha ta hingkhe tei to kuno kwrwikha tei tamo tong kuno kwrwikha je tongmani phunuk baikha jotono paisugui hingkhe hamsungno ta ani bwsa hingkhe tabuk bini ri try khai naina phobo chumui amtui hinsa wano chumri ridi hinui hingkhe bono chumri rinai ta ang tabui ko hain tongthokjagui cheraiba tei tamosa hamjaga amtui toha ta hingkhe paithak jora no logi riwi ani video naitongma bagui norok no belai hambai like comment share khlaina tapukdi je ani katal channel no naitongnai rok please subscribe khai ridi dati no ke jotono no hor kaham hambai।